Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр! Мин аатым Саргылаана Юрьевна диэммин, психологпын. Бүгүн мин эһиэхэ кыыс оҕо олох төрдө диэн темаҕа кыратык кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук кыыс оҕону иитии туһунан кыратык кэпсиэм. Билэрбит курдук уол оҕону уонна кыыс оҕону иитии уратылардаах. Ол курдук кыыс оҕо тапталга улаатыахтаах. Ийэтин тапталыгар, аҕатын тапталыгар, кинини кыратыттан таптыырга үөрэтиэхтээхпит. Оҕону иитэн таһаарарга дьиэ кэргэн эйгэтэ олус улахан оруоллаах. Кыра оҕо инники сайдыыта, кини атын дьону кытта бодоруһуута дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Оҕо олох кыра сааһыгар өйө-санаата, майгыта-сигилитэ олоҕуран баран, кини хас улаатан истэҕин аайы билиэн-көрүөн баҕарар санаата кэҥиир. Бу кыратыгар иҥэриммит хаачыстыбалара салгыы олоххо быһаарынарыгар улахан суолталаахтар. Биһиги өбүгэлэрбит кыыһы-дьахтары наһаа харыстыыллар эбит. Холобура, халыҥ таҥыннараллар, харысхал бэлиэлэрин араҥаччылыыллар эбит. Ийэ киһи кыыс оҕото дьиэ кэргэнэ иэримэрчилиир, кэрэни тэрийээччи быһыытынан иитэр. Ол иһин кыыс оҕо ырааһа, сатабыллаах хаһаайка буолара. Ийэ киһиттэн тутулуктаах улахан. Өбүгэлэрбит этэллэринэн кыыс оҕо айылҕа маанылаах далбара. Кини нарын-намчы, көрсүө-сэмэй, ураты уйан, ыраас, аһыныгас сүрэхтээх. Кыыска сыһыан сырдык уонна ыраас өйдөбүллээҕэ. Чугас дьоно, аймахтара кыыс оҕоҕо ураты эйгэни тэрийэллэрэ. Холобура, ыараханы көтөхтөрбөттөр эбит, сүктэрбэттэр, кыыс таҥаһа-саба ыраас буолуохтаах эбит. Оттон билиҥҥи бириэмэҕэ кыыс оҕону иитээһин арыый уратылаах буолуон сөп. Оттон биһиги оҕолорбут, холобура, кыргыттарбыт күнтэн күн сайда, үүнэ тураллар. Бу түгэни кылгас да бириэмэни мүччү туппакка оҕону кытта оҕо буолан, саныыр санаатын сайыннаран, бииргэ буолан оҕо сайдыытыгар туһаны эрэ аҕалар. Сүрүн быһаарар сыһыаннарынан буолуохтарын сөп кыыс оҕо санаатын таба таайыы, Истиҥ сыһыан, оҕо уратыта уонна тулалыыр эйгэтэ буолар эбит. Кыыс оҕо сүрүн анала таптыырга үөрэтиэхтээх, үөрэниэхтээх диэбиппити уонна үчүгэй ыал ийэтэ, хаһаайката буолааһына буолар. Ол курдук биһиги оннук иитэн таһаарыахтаах эппит кыыс оҕону. Оттон эппиппит курдук кыыс оҕону былыр-былыргыттан сибэккигэ тэҥнииллэр. Оннук элбэх баайы ырыа айыллыбыта, кыыһы ырыа, кыыһы сибэккиигэ оннук кубулутан диэбит курдук дии. Ол курдук кыыс оҕону ийэтэ үүннэрэн таһаарар сибэккии сэбирдэҕин курдук. Онтон 14, 15 сааһыттан 20 сааһыгар дылы кыыс бу сибэккии буолан үүнэн тахсарыгар ийэтэ наһаа улахан суолталаах эбит. Кыыс хаһан баҕарар ийэтигэр чугас буолар. Ийэтэ тутта-хапта сылдьарын, дьоннору кытары хайдах кэпсэтэрин, дьиэ иһигэр аҕатын кытары ийэ хайдах сыһыаннаахтарын көрөн үөрэнэр. Өссө этэллэрбэт да кыыс оҕо ийэтин копируйдуур дииллэр кини олоҕун салгыыр диэн этэллэр. Оттон аҕа оруола диэн холобура дьиэ кэргэҥҥэ аҕа кыыһын таптыы, такайа, атаахтата сырыттаҕына, кыыс улааттаҕына более уверенный буолар эбит уонна улааттаҕына үчүгэй ыал хаһаайката, үчүгэй кэргэн буолар эбит. Онтон аҕатыттан мөҕүллэ сырыттаҕына Холобура, дьиэ кэргэҥҥэ аҕа ийэтигэр кытаанах, ыарахан майгылаах буоллаҕына, кыыс улааттаҕына ыараханнар көрсүөн сөп эбит. Онон аҕа иитиитэ эмиэ улахан оруолу оонньуур. Оттон уопсайынан оҕону иитээһиҥҥэ кини уйулҕатын чопчу билэн, кини кыаҕын учуоттаан, баҕатын интэриэһиргээн, маны барытын холбоон чочуйан киһи гыныахтаахпыт. Хас биирдии төрөппүт оҕотун хайа сатыырынан иитэр, олоххо суолун таба тайанан, киһи-хара үчүгэй ыал буолуон баҕарар. Онон оҕолорбутун ааспыт олоҕу салгыыр, билиҥҥи олоҕу тутар, олоҕу тустуур уһун киэҥ санаалаах киһи гына иитиэхтээхпит. Истибиккит иһин махтал.